Kenapa Pak motornya Pak? Bocor. Ya jadi selip. Digas itu selip. Nggak ada tenaga. Nah, makanya hilang. Nah, bumpernya kena oli. Ini penyebabnya biang kerok biar lagi. Depannya kena juga. Depan belakang kena ganti semua. Betul. Sekalian slidingnya kita gantikan semua. Ini yang kena yang mana ini? Nah ini ya. Jadi Udah lagi ya? kalau ada yang Miyoji bunyinya selain seal ya, yang kena ini sliding ini yang kena di bagian sini. Harusnya kan dia rata kayak gini, garisnya nikung, kalau ini agak ke bawah. Ganti ini beres. Ini ketiga-tiganya kena semua nih. Buka dulu. Yang ini udah ada ke bawah gitu, kelihatan lah ya. Sama yang ini juga ke bawah juga. Nih. Kalau yang baru ori ya, baru asli Yamaha, terjamin mutu. Nih, kalau yang asli tanpa lecet, tanpa cowaan, dia lurus walaupun nikung lempeng. Murah kok, 170 apa? 174. Nanti ada gemuknya di Sweetie. Ini 16.000. Hasilnya berapa? Hasilnya yang Ini depan 13.000, ini 13.000. Yang belakang 6.000. Kosong yang belakang. Yang belakang kosong. Tenang, nanti carikan sama mekaniknya. Mekaniknya baik hati. Walaupun harga hasil 6.000, carikan modal minyak 5.000. kepuasan konsumen. Iya, rambati ke. Bersih cucinya. Asal mau boleh dimintain minyaknya. Selalu lah. Oh, habis ganti pambel orang nih. Baru ganti pambel ada nasi sliding. Oh, baru ganti pambel. Tapi nggak sembuh penyakitnya.